Эггара йоккха проблема, суна хьан хезарехь, къасаман биллахӀи, дуй беш харцахьа боцуш, у нас женская проблема. Зударий вопрос ду вайн. Берзина цӀена а баьлла зударш, суна кхузахь санна зударш цкъалли цӀа цхьаннахь гина бац. Нигде, даже гӀазкхи Москва вахча гур бац хьуна кхузахь санна. Кхузахь санна турсиш хьан гучу юйх болабелла уже вай зударш. Ва ла шакка фи залик, ас долуш шу вай вела веш вац хьо, велха веш хьо. Ты должен плакать. Гайш уже хьан гуча а дих, уже ду аьлла-кх. Нах цец ца болуш, ши кхабилаш. Оцу хьолан тӀе лоьцуш даьш ду вай хьал. «Ва ла янсуранна Аллаху ман янсурух». Цундела аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам, шайн цхьа вон хӀума гохь, цхьа боьха хӀума гохь шайга хийцалахь, ас хийца аьлла. Ас хьо хийца хьажар догӀу, ас Делан дин хьо толадан гӀертар. Хьайга ца хийцалахь, ас куьгаца маттаца хийца аьлла, маттаца ца хийцалахь, хьайн дагца реза ма хилал аьлла. Хьоьга ца долуш стаг Дала де а ца боху, но Ӏалал акъал, ма ялийлахь миска, ма ялийлахь кегий нах, аша, царех болу зударш. ВаллахӀи, биллахӀи, дакъаза бегаш ма бу шу. Хаза дин долуш, хаза ялочу хенахь дац. Хаа хай царна дӀадаржа а деш, шу дуй, шу. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла, духи а тоьхна араяьлла зуда юй, ас зани ю аьлла пайхамар. Духи а тоьхна араяьлларг зани, кхахьпа ду аьлла цо. Хьуна муха хета хӀунца араяьлла, зуда араяьлча? ТӀаккха аса мила ву, аса-м кхахьпа хилча а? Аса хӀун аьлла ара? Аса шена тӀаьхьавалийта, аса хӀун аса шена дайта цул тӀаьхьа, аса вай ядайна, важа ядайна. ВаллахӀи, ядайна. Яцара шен цӀа хьайна, шен духар ларайна, шен цӀог ларайна, и дог яцара. Аса зуда ю, да, зудчо я зелёный латте, я красный латте, шега зуда ю. Женщина, она включает зелёный или красный. Если она говорит «да», этот пёс бежит за ней. Если нет, он не побежит за ней. Это известно, это хууш ду. А зударш вай чуьра арабийраш бу. Вай йижарий бу уьш, вай шичой бу уьш, вай мехчой бу уьш. Вай дин дийцарх, вай дин бахарх бала бац. Вай массеран у каждого свой, со Ӏаш волу церан. Хьо къахьега деза, хьан болх бан беза. Хьо велха веза, ахь Деле доӀа дан деза. Я Дела эгӀазгара, вай кху махкана тӀера, валлахӀи, биллахӀи, яц дӀаялас. ВаллахӀи, биллахӀи, яц. Ас лоьраш иштта мел бу дӀаялас. Ну, кху махкара вай, оцу гӀала юкъе ваьллачул тӀаьхьа дин бала болуш волу саг. Дог лаза а даьлла, хьал цӀа вогӀу вац. Дог лаза а даьлла. Кхарам саг дин чуьра хьан ара воккху милла. Они любого мужчину дин чуьра хьан ара воккху кхара. На уровне государства дийца дезаш ду ас, дийцуш ду ас. Всё равно цунна гӀалаш хӀума дац. Вай балан боккха бала хӀун бу? Боьрша нах тӀера белла дӀабовлар ду. Уьш совцо да вац. Уьш хьан арабевлла дукха гӀо. Яъни, почти что 20-30% боьрша нах я белла, я арабевлла. Цундела уьш биснарш. Зударш бу-кх, церан дин дац. Накъисина дин, накъисина Ӏакъл аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам, зударех. КӀезиг хьекъал ду, кӀезиг дин ду зударий аьлла. Накъисина дин, накъисина Ӏакъл. КӀезиг дин ду, кӀезиг хьекъал ду зударий. Дала уьш нийсабойла-кх. اللهم اهدنا، اللهم اهد شبابنا واهد فتياتنا يا رب العالمين. اللهم تول أمرنا. Шен лаьлата ле, шен ца лаьлата ма лаьтта. Это ихнее дело. Хьайна ма тов, хьайна ма тов, ахь хӀун а леладе хьан хаар, хаал, хаал. Цхьаммо, да, валлахӀи, биллахӀи, вай новкъа хета эшам дац. Хьо саг, хьо хьайн чохь да ца хилар, ас хетал хьо новкъа. Хьо иштта чӀогӀа хьайн къонах велахь дац. Он защищает свою слабость. Конечно, надо воевать. Конечно, надо делать войну. Конечно, надо гӀорта веза цигахь. Цхьанне а дац атта гӀуллакх дӀакхехьа. Но ас дан дезаш хӀума ма ду ас. Ас сан дича цунах хилча долу зе вайна гуш ма ду. Ара а довлий хьовсийша, вай кегий ма дац. Оцу гӀали чохь лаьттарг хьовсийша. ТӀаккха ас дин кхузахь цхьа агӀор бевлла цхьа, а дуьхьара, а дӀанехь бевлларш бац. Уьш дин дуьхьал бевлла нах бу-кх тӀаккха. Уьш дин дуьхьал бевлла нах бу, ас вай динна ду, ас массо а дин, сигалара Ӏадоссана долу динна дегӀ дӀакхулладе аьлла хилла-кх. ХӀинца вай Ӏеначу хенахь, оцу метталчохь къеначу хенахь, валлахӀи, бакъ, бакъ ма ду, метталчи Малакан бохуш, Малакан яхь бер вай лулахо гӀазкхи. Цкъа а цуьнан дегӀ гина яц, бацара со оцу гӀазкхи зударий. Керста Ӏедал хилла, хьалха керста дин хилла, да ду, дегӀ дӀакхулдар. Прелюбодейство, зина хьарам массо а дин чохь. Хьарам аз хилахь аьлла, оцу тӀебоьдуш болу, оцу хьарам тӀебоьдуш болу некъ бац аза хьарам бохьана аьлла. Дала Къуръан чу аьлла: «Ва ла такърабу зина», аьлла. Дала зина ма де ца аьлла. Зинан юххе ма гӀо аьлла. ХӀунда аьлла, хьо зина юххе веда, хьо зина хьан дегдолу дела. Зина юххе боху ду? Аса зина юххе воьдуш долу хӀума дуй, аса хӀуманах ларле боху хьоьга. Зудчо шен агӀонгахь шен дегӀ кхулде, бӀаьргаш ларбе, мотт ларбе, боьрша стаго хьайна шен доцучунна тӀехь ма вала. Хьо яло гӀерташ велахь, яли арахь, Ӏовдал стаг мила ву? Арахь лелаш волу стаг, арахь зударш балош волу стаг вац, аса Ӏовдал ву-кх. Аса ву-кх Ӏовдал, который выбирает себе мать своих детей. Ту, которую мы назвали. Что может родить эта женщина? Что может она родить? ХӀун елар цуьнга? Шахвате хьала иза кхехка а кхеш, да, ши кот машина, она не знаю, бохуш леш. Что она может родить? Какое поколение она может создать? Цундела баха Ӏелам нах, аса зуда яц, аса мадраса ю шуна баха. Женщина — это школа. Кто её воспитал хорошо, женщину, значит, он выпустил хорошее поколение. Выпустил хорошее поколение в будущем, хороших выпускников он сделал, да, тот, кто воспитал женщину. Цундела, когда и общество йохо гӀертачу хенахь дац, йохо шега зуда ю. ХӀун а дина аса араяккха, вытащить её из дома. Ӏала анна Дала Къуръан чохь баха: «Ва къарна фи буютихинна, ва ла табарражна табарружал джахилиятил ула». Шайн чохь Ӏайша баха. Ара ма довлайша, оцу джахил заманца чохь санна ара лелаш болу хьашт дац. Хьо ара яьлла, хьайн дегӀ кхулдай ара яьлла. Дуккха а кегий нах бу, дуккха а кегий нах бу, зуда яло йиш йоцуш. Зударш беза а безаш. А цара хӀун до вай ма-аллара, хьо меца волуш волу стаг вац. Цунна иштта цхьа йоӀ-м иштта дӀагайтар муха ду, иштта йоӀ-м, дӀа. Иштта дукха цо оцу зудчо лелош долу хӀума дац. Иштта цӀога а лестош йоьдуш ю, окхо хӀун дан деза цунна? Что он должен сделать с этой сволочью? Вай дела-м дела. Это закон, это, и что? Она дразнит. Сколько глаз попало на эту женщину, неӀалт хилла цунна тӀе. Ала пайхамар, алейхиссалату, ара аьлла, зуда. Ара, шен дегӀ гуча а деккхина, ара аьлла чо тӀехь. А фитнат ду. Ас цӀе яллалц Дела неӀалт цунна тӀехь ду бахакх. Цул тӀаьхьа яа йогӀий, суна жайна даьккхахь, суна бийшина ас хила важа бу. Хьо шайтӀа ду хьо лелаш, ты ходячий шайтан. Хьуна хӀун жайна деза? Иди отсюда. Ты приведи себя в порядок. Суна куьйгах важнехь веза, окху меттачу хьагуш куьйгаш бу. Окху меттачу хьагуш еккхина. Сейчас пришла лечиться. А ты шайтан, ты шайтан. Иди отсюда. Массо а хьаэца ле вайн Дала дуьхьал дӀадар лууш хӀума дац вайн. Не хотим ничего. Я вайн, вай хила пайда, я цӀийна чохь паргӀато, Делан къинхетам, элчане, массо а хьаэца лууш ду вай. Дуьхьал хӀума дан лууш бац. Даа мерза ле, хьан гучудаьккха, шен дегӀ хьан гучудаьккха ле, шахваташ лийца ле. Цул тӀаьхьа дӀахьаьжжиг, хьахьаьжжиг шайтӀа кхетта, шайтӀан хьош кхетта. Валлахи, билла, шу шайтӀанаш долу дела. Шу чохь лаьтташ берш ма ду шайтӀанаш. А? Боккха бала бу аса. Валлахи, биллахи бу аса боккха бала. Цул боккха бала окху махкахь бан ма бац. До того, вплоть до того, пайхамар аьлла, алейхиссалату вассалам. Цхьа зама йогӀу шуна, аьлла шен асхьабашка. Бакъдерг дац, нах харцдеш. Харцдерг нах бакъдеш. Сий долуш верг нах ӀатоӀош. Сий доцучуьнга боьхам нах хьалайоккхуш иза гӀаза. Аса санна долу хӀума йоккхуьйту болуш ма дац аьлла. ХӀайга долуш ду аьлла. Болит аьлла. Зударш лелаш болу цӀийнан дай, шен зудбераш лелаш волчу оцу дений, оцара санна къа ца хир дуй? Валлахи, биллахи хир ду. Церан кхин хьенан къа ду ас? Дала Къуръан чохь ма баха. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Ларде шаьш, шайн гонахь, шайн чуьра берш бац, цӀерах. А цӀе хӀун ю баха, а цӀе жоьжахатех Дала лардолу. ТӀулгаш а, дегӀмаш а догуш. Оцу цӀерах ларде шаьш, шайн цӀера берш. Бу дера. Муха бац? Ткъа муха дац? Денний, ненний кхин хьенан дац? Оцу дас-нанас пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كل مولود يولد على فطرته, аьлла. ХӀора дина долу бер шен фитратаца, по своей природе рождается, цӀена. وأبواه, цуьнан дас-нанас, يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Цуьнан дас-нанас я цуьнах жуьгти вахана, я цуьнах керстаг вахана, я цуьнах язычник вахана. Яъни боху кху ду, оцу цуьнан дас-нанас дӀахьовзадина, дӀабоьдуш бу-кх уьш баха. Церан ма кхин хьенан доцу къа. Ди де, церан къа муха дац? Кхин ма эшан ца оьшура вайна Дала. Вай хӀаллакбан а тоцу. Цхьаммо ван а вена аьлла баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Эггур чӀогӀа Ӏибадат дан лерах шина аьлла баха. Хьовсалаш, хьовсалаш. Пайхамар шина дашца массо а хьадийцаш. Эггур чӀогӀа Ӏибадат дан лууш ву аьлла. Ву аьлла. Хьарам хӀуманах ларле аьлла. Эггур чӀогӀа Ӏибадат деш стаг ву-кх аьлла. اتق المحارم تكن أعبد الناس. Хьарам долчу хӀуманах хьо ларле, хьо эггур чӀогӀа Ӏибадат деш волу стаг. Хьо а ларвахь, хьайн чуьра берш а ларбахь. ХӀун еза, хӀунца, шен духар а юха, аре, аре яьккхина, зуда цуьнга тӀаьхьа шетиш еш нах, баккхий берш. Валлахи, биллахи, таллахи боху, боккха дуьйла бу. Чохь еш цхьа боьха хӀума йолуш, чекхйолуш, цхьана юьхьана, хьуна хилла иштта висина бохуш, йоккха саго дийча ма хеза, ца лергиш. Хьажа хӀун гайта гӀерташ яра? Йоккха саг цхьа ког каш чохь болуш. На котором на лице уже написано, шен юьхь тӀе пайхамар аьлла баха, Ӏалайхиссалату, цхьа саг тӀе вахчара. Оцу жоьжахатин цӀера юьхь тӀе юха цунна тӀе. Уже на её лице уже оцу цӀера дуй, оцу цӀера уже шен там ганаш долуш, боьха хӀума. Это сволочь старая. Она прожила сама как сволочь и хочет, чтобы все люди были такие. Ла ма ца ле, ша шен царна багайта ма ле нах. Сайн лергаш хаза суна а хӀума. Ас боккха бала бу шуна ас. Вайн боккха бала бу шуна, Делан оьгӀазгӀалла тӀера дӀаяьлла яц. ДӀахьаьжча цхьа зуда Ӏайраш шуьга тийша йоцуш яц хьуна. ДӀахьаьжча цхьаъ иштта хьан цуьнга хьан гучу яккхаза яц хьуна. Ни одной женщины иштта хьан. Ӏала анна хьарам доху доккхуьйтуш хьалха дегӀ хьагайтар. Бершат стеган Ӏаврат яр ду аьлла. Зудчийн Ӏаврат ши куьг, юьхь ю аьлла. ХӀунца вай иштта арадевлахь мел эхь дара, аса зудчун ерриг цӀена аьлла араяьлла, схьа а эхь дац. Бу, бу, накха ду хьан гуш. Ян тӀе тӀелатайна, я цхьа эггур, тӀе оззайна тӀе юьсу, обед мел, мел, межа хьан гуш яккхи. Ечу. Цу новкъа хетар гу ду хьуна. Ӏовдал хӀуманаш яц, дин доцуш бара, хьекъал доцу. Царна тӀаьхьа бара, уьш бала а баш, Ӏаш бу. Шайн чохь деши санна болу зударш буй? Деши санна болу зударш, дин доцуш. Сидят дома. Никто их не забирает. А? Пайхамар мел йолу зуда ваххабист хилла тӀаккха, асхьаби зударш ваххабисташ хилла. Вай дедай зударш ваххабисташ хилла. Это надо не путать Гоголя с Гегелем аьлла баккха цхьаммо.